haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ā i te Atua i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. E haʻamaitaʻi tātou i te Atua i te mea hōroʻa mai ā te Atua i te tahi taime nō tātou, ʻia paraparau tātou i tāna parau i te poʻipoʻi ʻāpī nei, mau haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, nō te tautururaʻa, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi. Nō reira, tō te ao māʻohi, i nā poro e hā atoʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i terā motu, i terā motu, tātou i te fenua Tahiti nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻia nehenehe atoʻa te Atua e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo ā vau ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e haruharuraʻa noa teie tā tātou nō teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi rā i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou. Nō reira, i te poʻipoʻi, fāriʻi ia tātou i tō tātou taeaʻe Tihoti, taeaʻe Tihoti, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi ia i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi, māuruuru tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa tātou i roto i te faʻanahoraʻa, parau a te Atua e tā tātou e fānaʻo mai i teie poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa tātou, fārereiraʻa te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻoutou tē rauhia ra i teie parau a te Atua, e tē nā roto i teie rāveʻa rātio nā tātou. Māuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei ʻorometua noho o tei itoito atoʻa, e rave mai atoʻa i tā tātou nei ʻohipa i teie poʻipoʻi, te parau i te ʻohipa i tā te Atua. E māuruuru atoʻa taeaʻe Nevada, e māuruuru atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, e nā te Atua hau tātou e arataʻi i roto i tāna parau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tihoti, tā fāriʻiraʻa. ʻIa ʻāmui atoʻa mai tō tātou ʻorometua noho ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi atoʻa ʻoe e te ʻorometua noho, māuruuru maitaʻi ia i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō teie fārereiraʻa tō tātou, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru i tō tātou taeaʻe Tihoti atoʻa, tei ʻāmui tātou i teie poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe Mauna, i roto i te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te tere maitaʻiraʻa o tā tātou faʻaharuharuraʻa, i roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau pitopito. ʻIa nehenehe ā te Vārua o te Atua ʻia arataʻi i tō tātou ʻāʻau e tō tātou manaʻo, i roto i te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, maitaʻi roa tātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua noho. E hou tātou e haere roa atu i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻoia, ʻia au atoʻa hoʻi ia tātou e haʻamāuruuru i tō tātou taeaʻe Mauna, nō te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i tā tātou pitopito, ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻahia te parau a tō tātou Atua. Nō reira, hou tātou haere mai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa, e faʻaoti atu vau i tō tātou pureraʻa. Tō mātou Atua mana ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō teie taime, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, i te ʻāparauraʻa tātou i tā ʻoe ra parau, ʻia nehenehe ʻia tauturu te reira ia mātou, e tauturu atoʻa te reira i te tahi pae, rātou e faʻaroʻo mai ra, rātou e mātaʻitaʻi mai ra, i te vāhi tā rātou e noho ra, ʻaore rā te vāhi tā rātou e pārahi ra e tō mātou Atua, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou e mātou atoʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, tauturu mai, ʻia pārahi mai ia te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto ia mātou tātaʻitahi, e nā ʻoe e haʻapiʻi ia mātou i tā ʻoe ra parau mau. Tā mātou ia pure, faʻaʻore mai i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou ia Faʻaora mau. ʻĀmene. Terā, māuruuru maitaʻi ia i roto i teie taime, tā tātou e rātere atu, nō reira, e ani na vau i tō tātou taeaʻe Tihoti, taeaʻe Tihoti, nehenehe ānei ʻoe e rave mai te tahi review-raʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru, māuruuru e, ʻoia, inanahi nei, ʻua fānaʻo mai tātou i te parau ʻo tē faʻaʻitehia mai i roto i te parau hoʻi nō te faʻataeraʻa atu i te rāmepa, te rāmepa te parau a te Atua, nō te faʻataeraʻa atu i roto i te mau nūnaʻa, i roto i te mau ʻutuāfare, i roto i te mau tino taʻata nei, e ʻia riro teie nei rā mēpa e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, nā mua roa, e te piti ra, ʻia ʻitehia te mau ʻāʻamu o te tupu na, e mau hōhoʻa ia te, nō te haʻamāramarama mai ia tātou, te mau ʻohipa e tupu ra i terā ra tau, e te tupu atoʻa ra i te mahana, ʻoia hoʻi te Mesia Faʻaora, i roto ia teie nei hōhoʻa tā tātou i te reira, te Atua o te faʻaoraraʻa mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai roto mai te rima faʻatītīraʻa a Faraō. E ʻia nehenehe atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa, te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia ʻite tō teie nei ao, ʻia ʻite te mau nūnaʻa i muri mai i te reira nūnaʻa, e te mau faʻanahoraʻa o teie nei tau, ʻia nehenehe te reira ʻia faʻaʻohipa-atoʻa-hia, te mau rāveʻa o teie nei tau, ʻia nehenehe faʻaʻohipa-atoʻa-hia, nō te faʻatae atu i te mau parau a te Atua i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. E tiʻa ai, te manaʻo o tē hōroʻahia mai tātou inanahi nei, ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia faʻahanahanahia, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatae atu i te mau parau maitaʻi a te Atua i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, terā noa i te mau manaʻo tā tātou i hōroʻa mai inanahi nei, e māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Tihoti, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai nei inanahi nei. Nō reira, tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻoia hoʻi te parau ia nō te haʻavāraʻa a te Atua. Haʻavāraʻa a te Atua. Taiʻo mai tātou i te tahi parau i roto i te Exodo, i te pene 12, ʻīrava 29, e tae mai i te ʻīrava 30, e te ʻorometua Noho. Nō te aha paʻi te Atua i faʻautuʻa ai te mau tamariʻi matahiapo a te mau ʻutuāfare tātaʻitahi a tō ʻAifiti? E aha paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa nō te aha te reira ʻohipa i tupu ai? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. Māuruuru, tē taiʻo nei tātou i te parau nā te Atua. I roto i te Exodo, i te pene 12, ʻīrava 29, e faʻaʻite ʻīrava 30. E tae aʻera i te tuʻiraʻa pō ra, tā Iehova tāʻiriraʻa i te mau matahiapo o te fenua ra, i te fenua ra o ʻAifiti, mai te matahiapo a Faraō i pārahi i niʻa iho i te terōno, e tae noa atu ra i te matahiapo a te tītī i roto i te tāpeʻaraʻa i te mau fanauʻa mātāmua o te mau puaʻa. ʻUa tiʻa aʻera Faraō i niʻa i taua pō ra, ʻoia e tāna mau tāvini atoʻa, e tō ʻAifiti atoʻa. E auē rahi ihora tō taua fenua ra tō ʻAifiti, e ʻati noa aʻe, e ʻaore hoʻi e fare, e ʻore aʻe te taʻata pohe. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, nō te aha paʻi te Atua i faʻatiʻa ai, e huri paʻi te parau nō te haʻamouraʻa, te parau nō te pohe, ʻia tāʻirihia te mau tamariʻi matahiapo i roto ia ʻAifiti, tae noa atu i te mau fanauʻa mātāmua, te mau ʻanimara. E hau atu ai te reira, mea pāpū maitaʻi ia ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Exodo i te pene 1, Exodo i te pene 1 ʻīrava 22, te reira atoʻa te ʻohipa i hinaʻarohia e ravehia e Faraō, i niʻa iho i te mau tamariʻi tamāroa o te ʻāti Hepera. E taiʻo anaʻe tātou i te reira parau, i roto i te pene 1 e te ʻīrava 22. E māramarama tātou i ʻō nei, nō te hōʻē ia ʻohipa, i roto i te Exodo pene 1 ʻīrava 22. ʻUa faʻaue atu ra Faraō i te mau taʻata atoʻa nōna ra, nā ʻō atu ra, te mau tamariʻi tamāroa atoʻa ʻia fānau, e rave ʻoutou e tītiri i raro i te pape, ʻāreʻa te mau tamariʻi tamāhine ra, e faʻaora ia. Teie nei te taime, tē faʻahoʻi ra te Atua i te ʻohipa, ʻo e ʻohipa tāhoʻo teie, ʻua tae te hora, terā tā te Atua e parau noa na, ʻa tuʻu noa atu te riri, ʻāreʻa te tāhoʻo ra nāʻu ia. ʻIa tae i te taime, tē hinaʻaro te Atua e haʻapāpū ia Faraō ē, te parau o te taʻata, nāʻu e faʻaoti, e ʻere nā ʻoe. E teie te mea ra, tē ʻite ra tātou ē, te parau nō te pohe, ʻo tei faʻauehia i niʻa iho i te mau tamariʻi tamāroa fānau ʻāpī, e hōhoʻa ia te reira, nō te hōʻē ʻohipa o te haʻavāraʻa a te Atua, tei tāʻiri i te mau tamariʻi o ʻAifiti. ʻIa au i te ʻohipa tāna i rave, i niʻa iho i te mau tamariʻi tamāroa o te ʻāti Hepera. Teie nei, haʻapāpū atoʻa ra te reira ia tātou i roto i te pene 12, te ʻīrava 12 atoʻa, Exodo pene 12, te ʻīrava 12. Tē ʻoto ai te ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻia tae, E i taua ruʻi ra hoʻi au e haere ai nā rōpū i te fenua nei ʻo ʻAifiti, e tāʻirihia e au te mau matahiapo o te fenua nei ʻo ʻAifiti, tā te taʻata e tā te mau puaʻa atoʻa, e tāhoʻo atu vau i te mau atua o ʻAifiti nei i te utuʻa, ʻo vau, ʻo Iehova. Piti tumu teie, faʻahaʻamanaʻo ai tātou i te ʻohipa e ravehia nei e te mau tamariʻi tamāroa o te ʻāti Hepera, e ʻa piti, tē hinaʻaro te Atua e faʻatupu i tāna parau-tiʻa i mua i teie mau atua naʻinaʻi e pārahi ra i ʻAifiti. Teie nei nō te haʻapāpū ia tātou ē, teie taime, ʻia tiʻa anaʻe te Atua i tōna tiʻaraʻa nō te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa nō te haʻamau i te ʻino, ʻaita e mea nehenehe e piri mai i pihaʻi i te Atua nō te haʻavarevare, ʻaore rā nō te taui i te faʻaotiraʻa a te Atua. Nō te mea, ʻua tae i te hora, ʻua ʻite te Atua ē, terā te vairaʻa, e terā te faito i tītauhia mai ra. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō teie mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou, pāpū maitaʻi i roto i teie mau parau tā ʻoe i taiʻo mai ra. E ʻohipa tei tupu, e tei ravehia e Faraō i niʻa iho i te mau tamariʻi a te Atua, tamariʻi ʻĪteraʻera. E tē ʻite ra ia tātou, tē hoʻi nei teie faʻanahoraʻa i niʻa iho hoʻi i te Faraō, e tōna mau taʻata atoʻa. E ʻua ʻite ra ia tātou ē, tō tātou Atua, e Atua parau-tiʻa teie, e Atua aroha, Atua parau-tiʻa atoʻa rā. Nō reira, nāhea i te māramaramaraʻa i te parau-tiʻa a te Atua, i te taime tē pohe nei te mau tamariʻi hara ʻore, innocent, hein? Tē vai ānei ra te tahi atu mau hiʻoraʻa o te Pīpīria, ʻaore rā, te ʻohipa e tupu nei i te anotau, e te taeaʻe Tihoti, e aha te tahi mau hiʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i roto i te parau-tiʻa a te Atua? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru te uiraʻa nā ʻoe, e te taeaʻe Nevada. ʻAita e parau hape tō roto i te Atua. ʻAita e faʻahaparaʻa i roto tā te taʻata i niʻa i te Atua. Nō te aha? Nō te mea ʻua hōroʻa te Atua te hōʻē taime faʻaararaʻa. ʻAita te Atua, e ʻere te Atua te hōʻē Atua e ʻino. E ʻere te Atua hōʻē Atua e mea au nāna te parau nō te tāhoʻo. Terā rā te uiraʻa, terā rā te parau, te parau tano e te au ia tātou e parau, ʻoia hoʻi, teie parau i tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo pene 22. I roto i te ʻApotarupo pene 22, te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi te reo o Ietu iho. Inaha, tē haere vave mai, tē haere vave atu nei au. E tei iāʻu nei, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa i tei au i tāna ra e ʻohipa. Teie nei, nō hea mai ia terā, nō hea mai paʻi ia terā paʻi ʻati, nō hea mai paʻi ia terā pohe, nō hea mai terā parau e parau ra tātou ē, e faʻautuʻa. E ʻere te faʻautuʻaraʻa nā te Atua, tē faʻahoʻi mai ra te Atua i tā tātou iho. ʻOre rā tātou e fāriʻi, ʻore rā tātou e faʻaroʻo, ʻore rā tātou e auraro, tā tātou hoʻi ia e ʻoʻoti. Teie ia te pāpūraʻa mau te parau nō te Atua, e ʻere te Atua e Atua nō te pohe, e Atua te Atua nō te ora. Te mau feiā atoʻa ra e ʻore fāriʻi i tāna mau faʻaueraʻa, e ʻore fāriʻi i tāna mau aniraʻa, tāna mau tāparuraʻa, e rave rahi taime ʻoia e tāparu ai ia tātou, e terā atoʻa mau nūnaʻa, e terā anotau, e ʻore rā e fāriʻi i tā te Atua, te fifi ia o terā nūnaʻa, e fārerei ra, e tā tātou e parau ra ē, e faʻautuʻaraʻa nā te Atua. I te parau mau, e ʻere teie te faʻautuʻaraʻa, e nehenehe tātou e parau e faʻautuʻaraʻa a te Atua. E faʻahoʻi mai ra te Atua tā ʻoe iho utuʻa i niʻa iho te ʻohipa tā ʻoe i parau na. Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe i te parau ē, te paʻi mau tamariʻi hara ʻore, te mau tamariʻi hara ʻore, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻere te Atua i te taʻata pōiri, e ʻere te Atua te mea pōiri, ʻua ʻite hōhonu te Atua ē, tā rātou haʻamoriraʻa, ʻaita te Atua i faʻanahohia e ʻōna te Atua nō rātou. ʻUa tiʻaturi noa rātou i tō rātou mau atua, ʻua tiʻaturi noa rātou i tā rātou hape, e ʻore rātou e fāriʻi i te Atua mana hope, noa atu ā te mau tāpaʻo tā te Atua e hōroʻa i mua ia rātou, noa atu ā te mau reira e iva tāpaʻo i mua mai i tō rātou mata, ʻaita hoʻi rātou i ʻite ra e fāriʻi ra ē, e Atua teie ʻo niʻa atu tōna mana e tōna hanahana te mau atua nō ʻAifiti. Te e te hara tā rātou e tāpeʻa i roto i tō rātou oraraʻa, mā te tāpeʻaraʻa i tā rātou haʻamoriraʻa, i tā rātou mau, e haʻamāuruuru ā tātou i te Atua nō te mea tē vai ra te maitaʻi o te Atua. Tē vai ra te maitaʻi o te Atua, i niʻa iho i tāna parau, e i roto i te utuʻa tāna e faʻahoʻi mai. Nō reira, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te Tioti, nō te mau pāhonoraʻa. Haere ā tātou i mua, i roto i te tahi manaʻo, mai te mea rā, i roto paʻi i te fenua ʻAifiti, te Faraō, mai te mea rā, faʻariro ra ʻōna iāna ei atua, ia terā atua mana hope, terā paʻi atua, te taʻata e faʻariro ai iāna ei atua, e tae noa atu i tāna tamaiti, mai te mea rā, e tamariʻi teie nā te hōʻē atua. ʻAita tōna auraʻa, e ʻite ra tātou ē, e ʻere mea ʻōhie nō rātou, i te fāriʻiraʻa i te mau parau tā Mōte mā e haʻapaʻo atu ra i mua ia rātou, nō te haere paʻi rātou e haʻamori i tō rātou Atua mau, ʻoia hoʻi te Atua parau mau. E teie nei te tahi paʻi manaʻo nō tātou, i roto paʻi i te reira huru, ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa terā taʻata ē, e Atua, e Atua paʻi ʻōna. Teie nei, ʻia taiʻo na mai tātou i te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Exodo, i te pene 15, e ʻīrava 11, te ʻorometua Noho, mai te peu ʻoe e taiʻo mai ʻoe i te reira ʻīrava nā tātou, e Exodo pene 15, i te ʻīrava 11. E aha te manaʻo tā Mōte e ʻo Ietero e faʻahiti ra, nō te Atua parau mau, e te mau atua ʻē, mau atua ʻētene. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei, i roto i teie nā pene parau e piti nei? Māuruuru maitaʻi. Tē taiʻo atu nei, ʻua ʻite atu ra vau i teie nei ē, e rahi Iehova i te mau atua atoʻa ra. Nō te mea, i taua mau mea nei tā rātou i faʻahepo mai ia rātou ra, ʻua hau ʻoia ia rātou. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie paʻi manaʻoraʻa e faʻateitei paʻi i te Atua parau mau, ā? Faʻahanahana nei te Atua parau mau, e nā hōʻē parau nā. I roto paʻi i te oraraʻa o Mōte i tōna oraraʻa, te tahi mau taime ʻua tārani atoʻa na ʻōna i te pūai o te Atua. E ʻua tārani atoʻa na ʻōna, ʻia au atoʻa paʻi i te mau ʻohipa tāna i rave nei i ʻAifiti, i tāponi ai ʻoia, i ʻore ʻōna i hinaʻaro ʻaore e hoʻi i ʻAifiti. Faʻaitoito rā te Atua i tōna ʻāʻau e hoʻi, hoʻi i tō ʻoe nūnaʻa, nō te mea i terā mahana ra, ʻua manaʻo ʻoe e riro ʻoe faʻaora i roto i ʻĪteraʻera. E muri mai ʻua tāponi ʻoe, faʻahoʻi ra vau iā ʻoe i ʻō. Roto i te reira mau taime ʻua ʻimi te mau ʻōtoheraʻa, ʻua ʻimi te mau pariraʻa, ʻaita iho ā rā te Atua i pau i tāna rave. E ʻua ʻitehia te tāraniraʻa a Mōte i te pūai o tōna Atua. E ʻia tae i te hōʻē taime ra, nā hōʻē parau nā, ʻia tae i teie taime ʻua manuia maitaʻi te parau o te faʻaoraraʻa. E manuia maitaʻi te parau o te faʻaoraraʻa i reira tōna nā ʻō ra ʻaita. Teie e nehenehe hoʻi e tiʻaturi, ʻere, nehenehe hoʻi e tiʻaturi i teie. ʻAita hoʻi e Atua mai iāna ra te huru, i nā ʻō ai ʻoia i ʻō nei ē, tē ʻoto ai te ʻīrava 10. ʻUa nā ʻō atu ra Ietero, ʻia haʻamaitaʻihia Iehova tei faʻaora iho ia ʻoutou nei i te rima o tō ʻAifiti, e te rima hoʻi o Faraō. ʻUa faʻaora i te mau taʻata nei i te rima o tō ʻAifiti. ʻUa ʻite atu ra vau i teie nei ē, e rahi Iehova i te mau atua atoʻa ra. Nō te mea, i taua mau mea nei tā rātou i faʻahepo mai ia rātou ra, ʻua hau ʻoia ia rātou. ʻUa hōpoi mai ra taua metua hoʻo o Mōte ʻo Ietero, i te hōʻē tūtia tāauahi nā te Atua, e te tahi mau tūtia ʻē atoʻa hoʻi. ʻUa haere mai ra ʻo ʻĀrona e te feiā matahiapo o ʻĪteraʻera, ʻua ʻamu i te māʻa rātou e te metua hoʻo o Mōte i mua i te aro o te Atua ra. ʻIa hiʻo na tātou i ʻō nei nō Ietero, e taʻata ʻētene teie. E ʻua roaʻa paʻi iāna i te haʻapoupou, i te faʻateitei, parau ra ia Mōte, Mōte, ʻia haʻamaitaʻihia paʻi ia Iehova, terā paʻi Atua tā ʻoe e haʻamori ra. ʻŌna i faʻaora ia ʻoutou i te rima o Faraō, te rima taehae o teie ariʻi, faʻaoraraʻa ia ʻoutou i ʻAifiti, e te taime, ʻite mau atu ra vau i teie nei ē, ʻaita e Atua mai ia Iehova. ʻŌna anaʻe te Atua mau e ʻaita atu. ʻUa manuia ia, ʻua riro ia tōna ʻāʻau i te Atua mau atoʻa i teie taime. E haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa paʻi terā ia tātou ē, e parau mau i roto i te mau fifi, eʻita atoʻa hoʻi te faʻaroʻo e itoito noa. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taime paruparu, tae mai te feiā, tae mai te tōʻaruʻaru. ʻIa rave rā te Atua i tāna ʻohipa, mai tāna i fafau mai iā ʻoe, mai tāna i tapu mai iā ʻoe, i te hopeʻa, nō te reira Ietu e parau ai, ʻo tei mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa, ʻo ʻoia ïa te ora. ʻEita paʻi te rē e hōroʻahia i te hopeʻaraʻa, ʻaore i te rōpūraʻa, hōroʻahia te rē i te faʻaotiraʻa o te ʻohipa. E ʻoaʻoaraʻa terā i muri mai. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i roto i te mau fifi o teie oraraʻa. ʻEiaha tātou e manaʻo ai ʻua poto te rima o te Atua, e piʻi ra i te Atua e haere mai, haere mai tauturu, haere mai rave i tā ʻoe e au ʻia rave, mai tā ʻoe i tapu, mai tā ʻoe i fafau mai. I te pae hopeʻa noa, ʻite ai tātou i te hotu o te maitaʻi i te ʻohipa i ravehia, nehenehe tātou e haʻapāpū hua ē, i haʻamaitaʻihia Iehova nō te ʻohipa tāna i rave, nō ʻoe, e nō te feiā atoʻa i tiʻaturi. Terā ia te tahi manaʻo. Taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, ā. E te tahi atoʻa manaʻo, ʻua faʻahiti ihora tō tātou taeaʻe Tioti, taeaʻe Tioti, ʻua faʻahiti ʻoe i te tahi manaʻo, nō te mau ʻati paʻi e fārereihia nei e tātou i teie mahana, i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. ʻOia hoʻi, te tahi mau fenua, tē tupu nei te ʻaueraʻa fenua, tē tupu nei te mau vaipuʻe, ʻaore, mea rahi te mau ʻati e tupu nei, faʻaʻati i tō tātou ao. E rave rahi rātou tē pohepohe nei i roto i te reira mau ʻati atoʻa. E nei, e aha paʻi te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō tātou, e nō rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, i roto paʻi i terā parau tā Ietu e parau ra ʻia vai ineine noa paʻi tātou i te hora manaʻo-ʻore-hia e tae mai ai, tē tae mai. ʻOia hoʻi, nehenehe atoʻa e parau ai, tae mai te reira mau ʻati i niʻa iho ia tātou. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te reira mau ʻati? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru i te reira uiraʻa nā tāua e Nevada. I te mea, mai tā tātou hoʻi e ʻōmua mai nei i teie nei hepetoma, ʻoia i roto i te puta Amota i te pene 3 ʻīrava 7, ā, tē nā ʻō ra ē te reo o te Atua, e ʻore ʻoia e rave i te tahi ʻohipa, mā te ʻore ʻoia e faʻaara i tāna mau tāvini, ʻoia te mau perofeta. Teie nei, i niʻa iho i teie nei parau ra, mea pāpū ia i tō tātou anotau, mai te tau i ʻĪteraʻera i ʻAifiti, e ʻore te Atua e faʻaʻohipa te ʻohipa, e faʻanahoraʻa, mā te ʻore ʻoia e faʻaara i tō teie nei ao, e faʻaara i te nūnaʻa e vai ra i roto i teie nei ao, te ʻohipa tāna e rave. E nā roto rā i teie nei faʻanahoraʻa i tā tātou i terā mahana, mea rahi te parau nūnaʻa, mea rahi te parau taʻata, ʻaita rātou i tiʻaturi faʻahou ra i te parau a te Atua. ʻA tahi roa, e mea rahi atoʻa te mau taʻata e tiʻaturi rātou tā te Atua nā roto rā i tā rātou faʻanahoraʻa, nā roto i tā rātou hiʻoraʻa, e te tahi mau feiā ra, e faʻaroʻo tā rātou i te Atua, ʻeiaha rā e nā roto i te parau a te Atua, nā roto i te tahi mau parau ʻē atu, nā roto i te tahi mau puta ʻē atu. E te tahi mau feiā ra, nō te mea, i roto i teie nei mau tāpaʻo tā tātou i terā, tē faʻaineine ra te Atua i te hōʻē ʻohipa nō tātou i te tau hopeʻa. ʻOhipa i tupu i ʻAifiti ra, ʻua faʻaara mai te Atua nā roto i te tahi mau tāpaʻo. ʻOhipa tāna e rave. I teie tau, nō te mea hoʻi ʻaita atoʻa te taʻata e faʻaroʻo roa ra te parau a te Atua, e parauparau mai te Atua nā roto i te nātura. Mai tāna i faʻaara tō ʻAifiti nā roto i te nātura. E tae te hopeʻa ra, te hopeʻaraʻa o tāna faʻaararaʻa ia, tāna ia haʻavāraʻa, te parau ia nō te pohe. Nō te reira, nō reira, roto i te mau ʻohipa e ʻāruparupu ra i roto i teie nei ao, te mau pape haupue, ʻaore rā te mau auahi, ʻaore rā te mau ʻaueraʻa fenua, te oʻe, te mau tamaʻi, te mau ʻino e vai ra i roto i teie nei ao, e mau tāpaʻo te reira e ʻitehia ra i roto i te nātura, ʻo tē faʻaara mai ra ē, e ara, e ara, e ʻohipa tā te Atua e faʻaineine mai ra nō te tau hopeʻa. ʻIa riro te mau faʻaararaʻa, e parauhia paʻi, e ʻere te haʻavāraʻa nō te Atua, e parau faʻaararaʻa teie nā te Atua. Hou, tē tae mai ai te parau nō te haʻavāraʻa. Nō reira, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi i roto i teie nei mau ʻohipa i tupu na i terā ra tau, ʻua riro ia te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei tau. ʻIa nehenehe tātou e ara i roto i te mau faʻaueraʻa nā te Atua, te parau a te Atua, e i roto atoʻa te mau tāpaʻo e tupu ra i roto i terā fenua, i tā tātou i te mate i terā mahana, te mau ʻārupurupu ra, te mau ʻino e vai ra. E nō te mea rā hoʻi, e tāpaʻo teie nō te faʻaararaʻa i te nūnaʻa. E nā tātou ïa e hiʻo, e aha tā te Atua e parau, e aha tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou i roto i te parau nō te haʻavāraʻa. Nō reira, māuruuru tātou i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei māmā, i te noa manaʻo, i te faʻaitoitoraʻa ia tātou, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te Tioti, nō reira te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E tē hōroʻa ra vau i roto ia ʻoe, e te ʻorometua Noho, i te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou, nō te haʻapiʻiraʻa o te taʻata, tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma tāʻatoʻa. Terā, te ʻorometua. Māuruuru. Māuruuru, taeaʻe Nevada, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, ʻua tāpeʻa mai tātou i te manaʻo rahi i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua e faʻaora i teie nūnaʻa ʻo tei tiʻaoro atu iāna nā roto i te autā, nā roto i te māuiui. ʻUa tae hōʻē mahana, ʻua tae hōʻē taime, ʻaita e maraʻa faʻahou i teie nūnaʻa i te amo i tōna mau ʻati. Noa atu ā ïa ē tē ora ra rātou i te hōʻē oraraʻa maitaʻi, te parau ra nō tō rātou tiʻamāraʻa, tei roto ïa i te rima o teie Faraō, tei roto i te rima o teie nei nūnaʻa ʻAifiti. E hau atu ā i te reira, tō te Atua haʻafaufaʻaraʻa i tā rātou piʻiraʻa, i tā rātou aniraʻa, tā rātou tāparuraʻa. E ʻua roaʻa i te Atua i te rave te hōʻē faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. E ʻere te hōʻē faʻaoraraʻa tāhiti oraora noa, ʻo te hōʻē rā faʻanahoraʻa mea faʻanaho maitaʻihia. ʻĀpapa maitaʻi te parau, ʻāpapa maitaʻi te mau faʻanahoraʻa atoʻa, terā te ʻohipa tā ʻoe e rave nā mua. Rave ʻoe i te pinia māmoe, rave ʻoe i terā toto, parai nei i te ʻafare, parai nei i te ʻūputa fare, tā ʻoe Faraō, Faraō faʻahou pue ʻore, rave atoʻa ʻoe i te rāʻau riʻi maramara, nō te mea e faʻaaura ana tō roto, nō niʻa i te parau tōna faʻaoraraʻa. Haere mai nei muri iho mai, terā mau ʻutuāfare, terā mau fare ʻua pārahihia e te taʻata, te reira te mau fare parai i te toto. E ʻua faʻaʻite atoʻa ra te Atua ia ʻĪteraʻera ē, te fāito paʻoti ʻino o Faraō, i niʻa iho i tōna pupu taʻata i teie taime, tē faʻauta ra te Atua i te fāito i tōna fāitoraʻa. E nō te haʻapāpū atoʻa ia tātou i teie mahana ē, mai te mahana a Ietu i faʻaoti ai ē, e pou mai i roto i teie ao, piʻihia ʻo ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei. Tei faʻaoti i te hōʻē mahana ē, e haere i niʻa i te tātauro ʻia pohe i Kalivari. Nō te faʻaoti ia te tuhaʻa mātāmua o te parau o te faʻaoraraʻa o te taʻata tātaʻitahi. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tiʻamā. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia fānau faʻahouhia i roto i te Mesia. ʻIa riro mai te taʻata ei taʻata ʻāpī. Faʻahoʻi faʻahou mai terā hōhoʻa tō te Atua, terā huru i tō te Atua. E te reira, mea nā roto anaʻe i te pohe māuiui o te tātauro. I muri mai, haʻapāpūhia mai ia tātou ē, ʻa ora tāmau anaʻe i roto i te pātamau. Ora maitaʻi anaʻe i roto i te pohe o te Mesia. Tātou nā ʻō ra, nā roto i te pohe o te Mesia, e tūraʻi te reira ia tātou e faʻatātauro i terā huru taʻata i tō tātou mau paruparu, tō tātou mau hapehape. E nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, e ora ai tātou i te hōʻē oraraʻa ʻāpī i roto i te pae o tō tātou ʻāʻau, te pae o tō tātou feruriraʻa, i roto i tā tātou mau parau, tā tātou mau hiʻoraʻa, te ʻohipa tā tātou i rave nei. ʻIa nehenehe te Atua, terā Atua, Atua here, Atua aroha, tē vaiiho paʻi te parau hopeʻa i niʻa i ʻAifiti, tē vaiiho atoʻa i te parau hopeʻa i niʻa i tō teie ao, ʻāreʻa rā nō tāna mau tamariʻi. E te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro ra ʻia riro ei tamariʻi nāna, ʻaita te Atua i ʻōpani ia rātou. ʻIa riro atoʻa mai rātou ei tamariʻi nā te Atua, nā roto rā i te fāriʻiraʻa ia Ietu Mesia, Ietu Mesia ʻo tei pohe, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, Ietu Mesia ʻo tei reva i niʻa i te raʻi, e terā Ietu Mesia e hoʻi faʻahou mai. Mai tāna i parau i roto i te Ioane i te pene 14, e ʻua oti anaʻe te faʻaʻāhue e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au, ʻia arataʻi ia ʻoutou i te vāhi pārahihia e au, i reira atoʻa ʻoutou. Nō reira, taeaʻe Nevada, terā ia te tahi mau manaʻo, tē hinaʻarohia ra e faʻahaʻamanaʻo ia tātou e ora tāmau i roto i te pāta, e ora tāmau i roto i te mau pohe o te Mesia, ora tāmau ra i te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, e faʻaitoito anaʻe te ʻōpere i teie parau mau, i roto i te mau uʻi haere mai nei, haʻamāramarama ia rātou nō te aha rā te Atua i tītau ai mai terā, e teie rāmepa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tāmau i te ʻama, e tae noa atu i te taime, e te mahana, e fā mai e te tāne faʻaipoipo ʻāpī, e tuō ʻāmui atu ai tō tātou reo iāna ē, haere mai, haere mai, e tīaʻi maoro noa na mātou ia ʻoe. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia ʻāpeʻe mai tātou i roto i te toeʻa o teie mahana, e i roto atoʻa i teie mau mahana i muri nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi i roto i teie mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i rave mai, i hau atu nō teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i te ʻōroʻa Pāta. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou, i roto i teie hepetoma atoʻa tā tātou i rātere mai, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, tē tiʻaturi atu nei mātou ē, ʻua ʻapo maitaʻi mai tātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa, e riro te reira ei tautururaʻa ia ʻoutou atoʻa, e faʻaroʻo mai nei ʻoutou e mātaʻitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō te pūʻohuraʻa i te faʻanahoraʻa tā tātou, e faʻahoʻi na vau i tō tātou pureraʻa i tō tātou ʻorometua Noho, nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pure hopeʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei, e ʻia tauturu e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Pure tātou i te Atua. Māuruuru e tō mātou Metua e Iehova. Terā reo tuʻutuʻu ʻore tō ʻoe i te faʻaara ia mātou, i te paraparau ia mātou. Tō ʻoe Vārua tē pārahi tāmau nei i roto i tō mātou feruriraʻa e ʻo tā mātou i haʻamoʻe nei i te tahi mau taime. Māuruuru ā i te tiʻahaparaʻa mai, māuruuru ā i te pārahiraʻa mai. Faʻahaʻamanaʻo tāmau ra ia mātou i te tūtia faʻaora tā Ietu Metia i rave. Tei orahia mai e tō ʻoe nūnaʻa i te tahito ra nā roto i te taipe o te Pāta. ʻĀreʻa i teie mahana ra ʻo ʻoe tā mātou Pāta mau. Tā mātou e au ʻia faʻahaʻamanaʻo ē mai te peu ʻua pohe ʻoe nō tā mātou mau hara. Tauturu atu ai mātou ʻia pohe mātou, e ʻia haʻapohe i terā nātura taʻata tahito. Nā roto i te mana o tā ʻoe parau. E ʻia nehenehe Ietu, terā Ietu i tiʻa faʻahou mai, ʻia faʻaʻāpī noa i tō mātou oraraʻa, i te mau hora atoʻa, e te mau miniti atoʻa o tō mātou oraraʻa. Haere tiʻahapa mai i rotopū ia mātou, māuruuru ā i te manaʻoraʻa mai ia mātou, e māuruuru ā i te faʻaineineraʻa i te raʻi nō mātou. Tauturu pāʻatoʻa ia mātou e tae noa atu i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei, e faʻaroʻo mai nei i te mau haʻapiʻiraʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa tano. E ʻia nehenehe mātou ʻia hiroʻa e ʻere te raʻi i te hōʻē vāhi haʻamoemoeāraʻa taʻata. E parau mau rā te raʻi, e vāhi pāpū teie tā ʻoe e faʻaineine nō mātou. Māuruuru, māuruuru i te haereraʻa mai i roto i tō mātou ʻāʻau nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E tauturu ia mātou i roto i te anotau hopeʻa. I roto ā ia Ietu i pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene.